Mak di bisi-bisian udah tua. Oh, itu untuk biawak, untuk biawak. Yo, sebisian udah tuh. Duduk ada bangrat lagi nanti baru rau sampai selesai bali si dalam kolam nak laki muka sui sampai oi muka sui sampai tidak gimana di mana yakini dalam nendi dalam tentu di mana main Akanda Allah dia lerami urangan datang lebih hujan rami tak kui dan bapi dia pada ramo dan lalu surang yo jando kada diwo baitan lama menalang pada ramo dan ini surang yo jando kada diwo Dadokan anak tata gun lai rami nana bantigo elok-elok kandong abatan nana salaban nana bedo jadinyo oi bedo jadinyo oi dimma nyo dimma nyo kini ari lalari malam juwo baguro sampai sama saya batanan udah mandang alai rami ranan tibo soda pe awak mama kai usah sakete indah baan apa kok mere bugilamo onde bugilamo oi dimma onde dimma nyoka malagula sudah iko makasih makasih. Oke, Mama Jeresana diantikan organ Samantara.